Gadewch ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni yn cyflwyno'n hamser iddo fel tirdi'n plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Cwrs yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abaned dros nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Cwr gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o bob mis am hanner awr 7 yn y neuadd. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gwn ni ganu emyn rhif 85, tyred arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddia dan yn e. Gwn ni sefyll i ganu emyn rhif 85.
darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, y 6 benod, dechrau darllen adnod 47. Marc penod 6, adnod 47. Fan aeth hi yn hwyr yr oedd y llong ar ganol y môr ac yn tai hun ar y tir ac fe a'i gwelau hwynt yn flin arnynt yn rhwyfo cynnes y gwynt oedd yn ei herbyn ac ynghylch y bedwaredd wylfa o'r nos fe addaeth atynt gan rodio ar y môr ac y fynasau fyned heibio iddynt. Pan welsant hwy yn rodio ar y môr, hwy y dybiasant mae drychiolaeth ydoedd a hwy a weddasant. Cynnes hwynt oll a'i gwelsant ac a ddechrynasant ac yn y man yr ymddiddanodd fe a hwynt ac y dywedodd wrthynt cymerwch gysur, mae fi yw na gofnwch. Ac fe aeth i fyny atynt i'r llong a'r gwynt a dywelodd a hwy a synasant yn ddynt ei hunain yn fwy o lawer ac yr yfeddasant o bleged ni ddeallasant am y torthau hynny canis yr oedd ei calon hwynt wedi caledu. Ac wedi iddynt dyfod trosodd hwy a ddeithant i dir Genesaret ac a laniasant, ac wedi ei myned hwynt allan o'r llong, hwy a hadnabiant yn ebrwydd, ac wedi iddynt redeg trwy gwbl o'r goror hwnnw, hwy a ddechreuasant ddwyn o ddiamgylch mewn gwelyau, rai cleifion, pa le bynnag y clywent ei fod Ac i ba le bynnag erela fe i mewn, i bentrefi neu ddinasoedd, neu wlad, hwy a osodent y cleifion yn yr rheolydd, ac a atolygent iddo gael ohonynt gyffwrdd cymaint ac ymel ei wisgef, a chynifer ac a gyffyrddasant ag a iachawyd. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn y ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am bob un cyfle, ond eto o Dduw i ni'n ymwybodol ein bod yn dod o'r newydd i ti yn ystod yr awr hon ac yn gofyn o Dduw y cawn brofi rhywbeth nad ydyn ni wedi i brofi o'r blaen. Y cawn brofi ymweliad mawr o'r nef. O Dduw i ni yn gwybod dy fod wedi bod yma yn ein gwlad ni sawl gwaith dros ganrifoedd ac wedi bendithio. Ac i ni yn tristau o Dduw pa mor bell y mae'n gwlad fach ni wedi troi i chefn oddi wrth y ti. Ac yn gofyn ti faddau ni o Dduw nad ydyn ni yn byw ac yn tristau yn ddyddiol pa mor bell wyt ti ohonom ni yma yn y wlad hon. Ac o Dduw i ni yn gweddio y cawn weld dyddiau gwell, a bydde di yn dychwelyd i'n plith, a bydde di yn gweld yn iawn i dywallt y lan ysbryd arnom ni, a cawn weld y gwaith yn cychwyn yma ac yn mewn mannau eraill o'r wlad, lle bynnag mae dy blant yn ymgynnull, y rhai sy'n ffyddlon o Dduw i ni'n gweddio bydde di ni cael yn ogi nhw, ac y bydd yna waith hyd yn oed yn cychwyn heddi, y bydd yna rai yn dod o Gwyliwch i oleuni, y bydd yna rai yn dod i dderbyn yr hodd o ffydd am y ddeiant pechodau. O Dduw, yr wyt ti'n abal i wneud y pethau hyn, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, ac felly ni yn galw arno ti i rhoid y disgwyliadau hynny yn ein cylonau, i rhoid y gweddiau hynny, a byddwn ni'n gweddio yn dair ac yn pledio at y di, a byddwn ni yn dychwelyd unwaith eto i'n plith. Y cawn weld dy law grymus ar waith, yr wyt ti yn holl alluog o Dduw, ac mor driennus yw'r sefyllfa, mor dywyll yw y wlad, ac o Dduw fel dy blant i ni wedi dy adael di lawr. Yr wyt ti dal yn Dduw sydd yn llawn trigaredd, yn hir ymaros, ac yr wyt ti'n holl alluog. Ac felly o Dduw i ni'n galw arno ti, a byddi ti yn gweld yn iawn, i ddweud y gair ac i ddod yn ôl, ac y byddi ti yn gweithio yn rymus. A byddi ti'n bendithio'r oedfa hon o Dduw, y cawn deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni, wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i dy air cael ei chyhoeddi. O Dduw, y bydd yna bresenoldeb, y byddwn ni'n gallu dweud dy fod wedi dod i'n plith. Ac y byddi ti yn lloni'n celonau ni, y byddi ti'n argyhoeddi ni o Dduw lle i ni wedi crwydro. Ac yn ein cysuro o Dduw ble mae angen cysuro, ac y byddi ti'n ein dwy'n ni'n ôl at y man yr wyt ti am i ni fod. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti ar ddechrau y flwyddyn arall, i ni yn tristau wrth i ni edrych nôl dros y flwyddyn diwetha, gweld pa mor bell i ni wedi crwydro mewn un blwyddyn, ac o Dduw i ni yn ofni mae tebyg fydd y sefyllfa yn ein nerth ni, y byddwn ni'n ymellhau fwy yn ystod y flwyddyn hon. Ond o Dduw,
I ni yn galw yn y tŷ, y bydde di yn ymyrryd, y bydde di yn dod i lawr, y bydde di yn delio â ni, y maddau ni, ein bod ni yn fodlon dy weld o bell. Felly o Dduw, tyrd yn agos ato ni. Bendithio ni dechrau y flwyddyn hon, gad i ni deimlo dy fod ti yn dod lawr, y bydde di yn dod i'n plith, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Felly o Dduw, diogel cadw ar un drwg i ffwrdd. Rho'r disgwyliadau mawr yn ein cylonau. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gan ni Emynau 525, wrth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. 525 gwn i sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o'r Efengil nôl Marc y 6 benod ac adnod 56. Marc penod 6, adnod 56. Ac I ba le bynnag yr elai I fe I mewn I bentrefi neu ddinasoedd neu wlad, hwy a osodent y cleifion yn yr rheolydd ac atolygent iddo gael ohonynt gyffwrdd, cymaint ag ymyl I wisgydd, a chynifer ac y gyffyrthasant ag ef a iachawyd. Nawr ar ddechrau blwyddyn newydd, mae pobl yn ymateb mewn amryw ffyrdd. Gymaint o ffyrdd gwahanol mae pobl yn edrych ar ddechrau blwyddyn, falle bydd y mwyafrif, gweld un diwrnod yn dilyn y llall a does fawr o wahaniaeth. Rhai yn rhoi mwy o ystyriaeth i'r diwrnod, i'r digwyddiad, I rai daw digalondid wrth feddwl am yr hyn sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn blaenorol. Ac efallai methu meddwl sut all pethau wella. Mae hwnna'n eitha gwir, ond dwi'n meddwl allwch chi ddeall yna'n rwydd. Rhai yn edrych nôl ac yn meddwl mae mor ddi a sut all pethau wella ac efallai bydde digalondid yn dod I mewn. Yna I eraill, efallai personolaethau mwy cadarnhaol, ac maen nhw'n meddwl ni all fod yn waith. Ac felly rhaid bod yn obeithio. Rhaid gwneud y gorau I wella pethau. Falle bod yna bobl sydd â personoliaeth sydd yn fwy cadarnhaol wrth wynebu sefyllfaoedd amrywiol. Ac efallai bydden nhw'n meddwl, wel, dim ond I fyny gellir mynd. Dim ond gwella gall pethau fod. Wel, beth bynnag yw'r sefyllfa. Yn ysbrydol, wrth I ni edrych nôl ac yna edrych ymlaen ar ddechrau cyfnod newydd, gai ofyn sut ydych chi yn edrych ar y cyfnod yma sydd o'n blaenau ni? Beth bynnag yw eich sefyllfa. Os yn un sydd yn honni eich bod yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, neu un sydd ddim yn honni credu eich bod yn un o'i blantau. Ystyriwch y darn sydd o'n blaenau ni heddi. Wrth I ni feddwl am ddiwedd blwyddyn a dechrau cyfnod newydd. Pinnau fel Cristnogion I ni meddwl am trienni y sefyllfa sydd tu ôl I ni. Ac efallai bod ni'n meddwl sut allai weithygu. Mae'n anodd dychmygu pethau lot yn waith. Dwi ddim yn mynd I cymryd rhyw lawer I wneud y sefyllfa y tu hwnt. Ond efallai rhywun sydd heb ddod I gredu ac efallai yn dechrau pryderu am pethau ac yn gweld I pechod ac efallai bod nhw'n edrych yn ôl dros y flwyddyn flaenorol ac yn edrych ymlaen ac yn ddim yn gwybod pa le I droi. Wel, beth bynnag y sefyllfa. Dyma I chi ddarn sydd o'n blaenau ni. Hanes rhyfeddol effaith presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist. Hanes sydd yn gweiddi allan. Mae hwn yw y Meseia mab Duw, yr iachawr. Dyma I chi, os I chi am ddarnau sydd yn llawn celondid yna, allwch chi yn aml mynd at y gwirthiau a lle mae'r Iesu yn iachau yn wirthiol. A be ni'n gweld yw I fod yn abal I wneud rhyfeddodau yn ein plith ni. Dyna'r unig obeth sydd yn ni. Unwaith eto yn dod mewn i'r oedfa, o'n i'n meddwl, oes pwrpas cario ymlaen. Mae'n dod drostoch chi ambell waith. Lle mae'r bobl sydd eisiau clywed? Ble mae'r rhai sydd yn, ac unrhyw awydd am bethau Duw, ac I chi meddwl, does dim gobeith, a fi'n siŵr bod yna lawer I le yng Nghymru sydd yn digaloni, yn meddwl, neb am ddod i'r oedfa. Wrth gwrs, sy'n ni methu aros felly. Achos mae hwnna yn rhoi'r ffidil yn y tôn, diw e? Ac yn meddwl, a mae'n cael ei bwysleisio fwy mewn adeilad mor fawr â hon. Ac I chi'n gweld cyn lled ac yn lleihau. Ac mae'n oddi yn diwe. Fel y cleifion yma. Siwr o fod yn meddwl, does dim gwella. Ac fel ni'n gallu edrych, ni'n meddwl, does dim gwella mynd I fod i'r eglwys. Nag oes. Dyw e ddim yn bosib yn yr oes hon I bobl ddod I gapel mwyach. Yn enwedig os nad ni'n rhoi gitars a drymiau iddyn nhw. Ac os nad ni'n cynnig rhyw ddiod a rhyw fwydydd iddyn nhw a rhyw adloniant, wrth gwrs, does dim gobeith I oedfa fel hon. A mae'n edrych yn ddion, diw e, fel y cleifion yma. Rhai ddim yn gallu cerdded, rhai methu gweld, rhai methu clywed, rhai ar fi'n marw, ac yn meddwl, does dim gobeith. A falle dyna yw'r sefyllfa ni'n gwynebu. Ac I ni'n gwybod, does dim ateb ar wahân pan fod presenoldeb Crist yno.
pan mae presenoldeb Crist yno, yn ei amserau, mae'n gallu gwneud rhyfeddodau. Ac felly, yn aml iawn, pan yn dod, falle bod chi'n teimlo'r un peth yn dod trwy dros y meddwl, beth yn y byd yw'r pwrpas dod i'r oedfa hon? Sneb eisiau dod. A'r un peth trwy dros yna, ond alla'ch sicrhau chi, erbyn cyrraedd y gris cyntaf, yn dod i'r cof. Os yw'r arglwydd yn dod lawr i'n plith, yna mae'n gallu iachau. Mae'n gallu gwneud rhyfeddodau, a dyna yw'r cyffro wrth edrych nôl ar ddiwedd blwyddyn. Chi'n meddwl, all pethau fod lot yn waith, ac yn ddynol wrth i ni edrych ar y sefyllfa, gallai ddim fod lot yn waith. Wrth gwrs, gallai fod yn waith. Fe allan ni fod fel oedden ni'n ystod Covid yn pregethu ar ben eich hun i stafell wag. Ac wedyn gallai fod yn waith to, neb yn gwrando. Ond os yw Crist yna mae'r rhyfeddodau yn gallu digwydd. Dyma beth sy'n blaen ni, mae mor gyffroes. Mae mor gyffroes. Pan fod Crist yn bresennol, mae rhyfeddodau yn gallu digwydd. Pethau ni ddim yn gallu dychmygu. Bod ni wedi darllen am fendithion yn ein gwlad fach ni, dros ganrifoedd. A ni'n gwybod bod e wedi digwydd, ond mae wir yn anodd i dychmygu heddiw, yn dyw e? Ond dyma'r cyffro. Mae rhaid i ni gredu ei fod yn bosib, achos fod Duw yn holl alluog. Wel, yn gyntaf, mae gwybodaeth o'r gorffennol yn bwysig, yn dweud. Yn ail, realiti'r presennol, ac yn andrydydd ac yn olaf cyffro yr efengil. Wel, yn gyntaf, gwybodaeth o'r gorffennol. Mae e'n sicr, fel ni wedi pwysleisio'n barod, mor drist yw'r cyfnod i ni'n byw ynddi. Achos mae e'n fwy trist efallai lle gwelir fod y mwyafrif wedi anghofio unrhyw beth am effaith presenoldeb Crist yn ein gwlad ni. Mae e wedi mynd yn angof llwyr. Does neb, fawr neb yn cofio fod Crist wedi bod yn bresennol yn y wlad hon. Pan ni'n gwahodd pobl i ddod i'r oedfa, does dim yn eu cof nhw o glywed am unrhyw weithred yr arglwydd Iesu Grist yn ein plith. Nag oes. Mae'n wir yn anodd. Pan ges i'n fagu pan oedd y capel, oedd na tua 1,000 o bobl yno. Ac felly, os oedd pobl yn cael ei gwahodd i'r oedfa, nhw wedi clywed am y capel, yn gweld y torfeidd yn llifo mas, ac oedd nhw'n dweud, fi wedi bod meddwl dod. Ond nawr, nhw'n gweld neb tu fas i'r drws, neb yn dod mewn i'r drws. Dyn nhw'n wedi clywed am neb yn dod i gredu, a does dim unrhyw ddylanwad o gwbl. Ac felly mae'n wir yn anodd, yn diwe? Mae'n anodd i wahodd unrhyw un i ddod. I ni'n ddiolchgar am y noson y garolau, achos mae yna nifer yn addo, ac mae pethau'n dod ar ei traws yn rhwystro nhw'n rhagdod, ond mae yna gymaint o dod pryd ni, ac i ni ddim yn dilornus o hwnna, ni mor ddiolchgar o'r rheini. Dwi'n weld rhaid dod ar y sil. A gallu deall, does dim byd maen nhw'n gallu meddwl amdano yn eu bywydau nhw sydd yn neud nhw feddwl pam yn y byd fydden ni'n dod i'ch oedfa chi. Mae'r fath anwybodaeth, mae'r fath galedwch, mae'r fath anghrediniaeth i'w weld ym mhoban. Ac felly, dyn nhw ddim yn gallu meddwl nôl. Dyn nhw'n gallu meddwl, fe glywes i am hyn a'r llall, a dwi wedi gweld effaith yr efengil ar bobl. Dyn mwyafrif o bobl ddim wedi cwrdd â Cristion, gwir Cristion hynny yw, dim yr ein y teitl cyffredinol o fe gewn ni fyw yn y byd a proffesu unrhyw beth. Dim yn sôn am rheini. Gwir saint yr arglwydd. Mae'r mwyafrif o bobl yng Nghymru, dyn nhw ddim wedi dod ar draws gwir Cristion. Felly pam bydden nhw'n dod? Gallu meddwl am unrhyw beth. Ond mae am wahaniaeth pa mae Iesu Grist yn bresennol. A dyna sicrhau fod ein gweddi ni. Heddi, y bydd Iesu Grist yn dod lawr i'n plith, a fe ddawr rhai o leiaf yn ymwybodol ei fod wedi dod i'n plith mewn modd arbennig. Dychmygwch petai'r ysbryd glân dod lawr yn ystod yr oedfa hon. Falle byddai'r saint yn deffro. Meddwl, dwi am fod yn yr oedfa honno. Mae Crist wedi dod i'n plith. Dychmygwch. Bydde fe'n traws newid y sefyllfa, bydde?
A dwi'n gwybod fel ffaith, mi fydde pobl sy'n gyrru heibio'r drysau. Mi fydd na rhyw ymwybyddiaeth, mae Crist yn ei plith nhw. A mi fydd y wybodaeth yn mynd yn gloi fwy yn yr oes hon na'r oesoedd o'r blaen. Mi fydd y wybodaeth yn mynd o, mae rhywbeth rhyfedd yn digwydd fan hyn. Rhywbeth glân. Y mae Crist yn ei plith nhw. Dychmygwch petai hwnna'n digwydd. Petai yn tywall i lan ysbryd arno ni fan hyn. A dychmygwch yr effaith. Petai presenoldeb Crist mor real yma heddi, bydde hynny yn ei hun yn siarad cyfrolau, yn gweiddi allan, dewch ata fi sawl sydd yn flinderog. Ni'n weddol sicr yna, petai'r arglwydd yn dod lawr mewn ffordd arbennig, mi fydde hwnna'n gweiddi allan, dewch i mewn i wrando, chi sydd yn poeni, chi sydd yn drist, chi sydd yn flinderog, chi sydd â baich bywyd ar eich enaid chi, mi fydde fe'n gweiddi allan nhw, dewch mewn. Fydde dim angen dulliau modern i'w denu nhw. Fydde dim angen i ni feddwl am wahanol ffyrdd o hysbysebu eang. Bod hysbysebu o werth i bwynt, dwi'n gwybod faint o werth yw ond falle bod o werth. Ond allai ddweud hyn, fod y cwrdd gweddi yw'r lle gorau ar gyfer hysbysebu, tybiwn ni. Tyrd i'n plith. Chi'n meddwl am y ffonau symudol sydd yn gallu anfon pethau bob math o bethau bellach. A mae e'n pingian ar ffonau pobl, a maen nhw'n edrych arno fo, maen nhw'n meddwl, beth yw hwn? O, wel, pam fydden ni'n mynd i fyna? Ond petai presenoldeb Crist yn llenwi'r lle, fydde dim eisiau y ping ar y ffôn. Mi fydde pobl yn dod. Ac mi fydden nhw'n dod a'i heneidiau yn llawn beichiau. Fydde dim angen cyfarfodydd a theitlau clyfar arno ni, fydde dim eisiau reina. Fydde dim eisiau meddwl am rhyw deitl clyfar i ddenu rhywun i mewn. Fydde dim eisiau posteri ti fas ac yn dweud, dewch mewn fan hyn, i ni'n mynd i trafod pa mor ffôl yw esblygiad a bod yr damcaniaethau a'r gwyddonwyr yn anghywir ac i ni'n gallu profi chi'n anghywir. Dewch mewn, mae ganddo ni ddyn sydd fan hyn sydd gyda graddau sydd yn mynd ar hyd i fraichau, a mae'n mor glyfar, dewch mewn a newn ni frwydro gyda chi, newn ni ddadlau gyda chi. A bod ni'n wych, chi'n mynd i cael yr gwybodaeth gorau gyd. Yn profi bobl, does dim fath beth ac esblygiad ar ffrwydiad mawr, a bod ni'n fwgiod wedi esblygu. Fi presenoldeb Crist yn perswadio nhw'n syth. Mae Duw a'i creodd nhw. Dyma brawf, adnod 53. Ac wedi iddynt ddyfod trosodd hwy a ddeithant i dir Genesaret ac alaniasant ac wedi myned hwy'n allan o'r llong, hwy a'i hadnabiant ef yn ebrwdd. Fe wnaethon nhw'n nabod yr Iesu'n syth. Does dim clem gan bobl heddi poeni, beth yn y byd i ni'n trafferthu agor capel mor fawr a'i dwymo fe a canu am chydig o funudau ac a rhywun i bregethu am 3/4 awr, pam yn y byd i ni'n trafferthu fi, maen nhw'n dweud, sa eisiau gwastraffu fy mnawn di sil hi, allai gysgu gatra ar y soffa, allai roi'r tân ymlaen, allai wrando'r gerddoriaeth, allai wylio'r pêl-droed. Dwi weddol sicr bod Manchester United yn chwarae pnawn yma, sawl Cristion fydd yn gwylio hwnna pnawn yma. Mae'r gêm lan yn erbyn Lerpwl. Gêm anferth. Mae mor bwysig i Gristnogion i wylio'r gêm na. Sawl Cristion fydd yn gwylio'r gêm na heddi. Sawl Cristion sy'n gorwen ar y soffa heddi. Heb sôn am y byd di-gred. Ond wrth gwrs, maen nhw'n edrych arno ni, pam trafferthu. Ond fan hyn, o'n nhw wedi clywed am waith yr Iesu. Hwy a'i hadnabiant ef yn ebrwydd, adnod 55 ac wedi iddy'n redeg trwy gwbl o'r goror hwnnw, hwy a ddechrau asan ddwyn o ddiamgylch mewn gweliau rhai cleifion pa le bynnag y clywent ei fod ef. Fe eithon nhw ar hyd yr ardal i gyd yn dweud, mae'r Iesu wedi dod i'n plith ni, dewch ar cleifion, dewch yn gloi mae yma. Ond nhw wedi clywed am ei werthiau fe, am ei ddysgeidiaethau, am ei bersonau, lledaenodd y newyddion fod Crist yno yn ei plith.
ac felly fy dyrant i'w weld. Gallech chi ddweud, fel yn y porthu'r 5,000 o'n nhw'n fwy o ddiddordeb i cael eu boliad i llenwi, neu fan hyn clywed bod yr Iesu'n iachau ac eisiau cael iachad. Wel, mae hwnna'n rhan o'r peth yn diwe. Ond yn sicr o'n nhw'n gwybod bod yr Iesu'n gallu gwneud pethau rhyfedd. Ond oedd na waith ar sawl enaid yn digwydd yn ystod y cyfnod yma. Fe glywon nhw, tybyn ni, dyma beth o'n nhw wedi clywed. Be mae Cymru Cymraeg heddi? Be mae'r Cymru di-Gymraeg, neu unrhyw un sydd yn ein glafach ni wedi clywed am yr Iesu? Dwi'n wedi clywed dim, ond dyma beth oedd rhain wedi clywed. Pennod 1, adnod 27, ac fe a aeth ar bawb fraw, fel yr ymofynysant yn ei misg ei hunan, gan ddweud, beth yw hyn? Pa thrawiaeth newydd yw hon? Cynnes trwy awdurdod yma i fe, yn gorchymyn, yr ysbrydion aflan a hwy yn ei fyddhau, ac yn ebrwydd yr aeth sôn amdano dros yr holl wlad o amgylch Galilea. Oedd e'n taflu allan cythreiliaid. Ac fe ath newyddion ar led. Adnod 40 o'r un benod a daeth ato ef un gwahan glwyfus gan ymbil ag ef a gostwng ar ei luniau iddo a dywedyd wrtho, os mynnu ti a elli fy nglanhau. A'r Iesu gan dostyrio a estynodd ei law ac y gyffyrddodd ag ef ac a ddywedodd wrtho, mynaf bydd lan ac fe iachawdd e hwy ac fe ledeinodd y newyddion yna hefyd. Fe ath y newyddion bod wedi iachau gwahan glwyf. Yn yr ail benod, y 4, chi'n cofio'r hanes, y 4 yn dod ar claf o'r parlus, a'r Iesu yn iachau, penod 3, y dyn ar llaw wedi gwywo. Alli ni fe ymlaen, am hanesion cyffroes. A fe ledeinodd y newyddion am yr un a wnaeth y rhyfeddodau. Ond dyma beth sy'n drist. Bron iawn, o fewn cof dyn heddi yn ein gwlad ni, does dim gorffennol i ddod i gof. Dyw'r mwyafrif ddim yn gwybod am unrhyw beth am yr Iesu. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yn y byd yw'r adeiladau mawr yma. Beth am ei defnyddio nhw rhywbeth arall. Ond fan hyn oedd y mor wahanol, oedd presenoldeb Crist wedi siglo'r lle, roedd e wedi siglo y bobl, roedd pobl wedi clywed amdano. Dyna be mae presenoldeb Crist yn ei wneud. Wel, gyda chi ni symud ymlaen te, yn ail, realiti'r presennol, adnod 55 a 56, ac wedi iddyn rhedeg trwy gwbl o'r goror hwnnw, hwy o ddechrau yn ddwyn o ddiamgylch mewn gwelyau rai cleifion, pa le bynnag y clywed ei fod ef, ac i ba le bynnag yr elai e fe i mewn i bentrefi, neu ddinasoedd, neu wlad, hwy o osodent y cleifion yn yr rheolydd, ac a atolygent iddo gael ohonynt gyffwrdd gymaint a gymryd ei wisgif, a chynifer ac y gyffyrddasant ag ef, a iachawyd. Mae e mor gyffroes yn dweud. Pan fod Crist yn bresennol, cymaint y disgwyl yr oedd pobl yn dod a'u hanwyliaid at y pentrefi, at sgwar y pentref. Unrhyw le credant y byddai'r Iesu yno, neu yn mynd heibio ar hyd ei deithiau, roedden nhw'n gosod ei ffrindiau neu ei aelodau o teuluoedd, oedd yn sâl. Lle chi dychmygu'r peth? Falle mae'n fwy addas efallai pan i chi yn mynd i rhywle fe Ffrainc neu Sbaen neu rhywle fel chi'n cael, mae'r darn canolig i'r pentref. A mae yna byrddau a lle i cael paned ac yn y blaen. Lle chi dychmygu'r sgwar y pentref, falle'r eglwys neu beth bynnag. Lle man canolig. Ond fan hyn, beth oedd i digwydd oedd, pobl wedi dod a'u cleifion yn meddwl mae'r Iesu yn mynd i ddod heibio fan hyn. Ac os daw yr Iesu, i ni wedi clywed amdano, fe fydd e'n drigarog. Fe fydd e'n iachau. Mae'n abl iachau, ond mae'n fodlon iachau. Fi ddim eisiau perswadio, fi ddim eisiau dadle, fi ddim eisiau, fel chi gael rhestr aros, fel yn yr oes hon, dim byd o'r fath. Fe fydd e'n mynd heibio, fe fydd e'n iachau. Ac felly, maen nhw'n dod â pobl, maen nhw'n tyrru, maen nhw'n dod â nhw'n bob man falle, ar ochr y strydoedd yn y wlad, yn arwain i'r pentref, yn y dinasoedd, yn y pentrefi, yr oedden nhw'n dod ac yn gosod y cleifion yno.
A dyna wna presenoldeb Crist. Dychmygwch petai pobl Caerdydd neu Gymru yn clywed fod gwaith yr arglwydd, fod gwir gwaith yr arglwydd yn digwydd. Fod ei presenoldeb yn llenwi'r lle. Neu falle rhywle arall yng Nghymru. Dychmygwch petai'r hanes yn mynd y mae wedi dod. Dwi wedi clywed pobl yn dweud wrthai, mae'n yn y gorllewin neu yn y canolbarth, mae yna rhyw ddiwygiad yn digwydd. A fi wedi clywed dim byd amdano fe. Ond wrth gwrs, bydden ni yn y cylchoedd fwy ysgafn neu falle, bydden ni wedi clywed amdano fe. Ond heb clywed dim amdano, ddim wedi gweld effaith hwnna ar unrhyw le. Dim sancteiddrwydd. Ond dychmygwch chi petai'r arglwydd yn dod lawr ein plith. A fod pobl yn clywed i fod i bresenoldeb wedi llenwi'r lle. A clywed bod yna rai wedi dod a'n bwysau ei iogrwydd fel mynyddoedd byd o'i pechod ac wedi galw am drigaredd. A bod rhodd o ffydd wedi cael ei rhoi iddyn nhw. A bod nhw wedi dod at Grist, a'i bywydau wedi trawsnewid, wedi dod o dywyllwch i oleuni, o amddyddiau tebyg eto. Dyna beth ni'n deheu amdano. A'r her yma hyd yn oed, allwch chi ddweud, i rai sydd yn honni fod yn blant yr arglwydd, i ni sydd yn proffesu, i ni ddod â phobl i'r oedfa lle cyhoeddir yr efengil yr arglwydd Iesu Grist. Pryn i ni'n gallu dod yn hunan i'r oedfa, heb sôn am neb arall. Mae'n anhygol yn dweud. Ac yna i wneud yn siŵr fod yr efengil yn cael ei chyhoeddi. Dyna pam ni'n dweud, hyn bob wythnos, sil ar ôl sil. Fydd dim pwnc arall pnawn di sil os gewn ni'r nerth i wneud hynny. Ond Crist a'i groes a ffordd iachawdwriaeth. Does dim byd fwy pwysig. Rhaid cael un oedfa. O leiaf os nad y mwyafrif o'r ail un hefyd i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Does fawr neb yn credu yn ein gwlad ni. Gona fydden ni mwy fel rhain. Cofio clywed Lloyd Jones yn dweud, un o'r dulliau mwyaf addas o efengylu yw nid mynd o gwmpas strydoedd, nid cnocio'r drysau, nid rhoi tractiau allan. Dau beth oedd yn pwysleisio. Mae'r pethau ennill gyda'i lle o ambell waith. Dau beth. Bywyd o sancteiddrwydd. Yr ail beth yw eistedd yn yr oedfa. A beth dwedodd e, dychmygwch yn Westminster am miloedd yna. Dychmygwch petai dim ond 300 gyda ni dwedodd e. Dwi'n credu mae'n arif dwedodd e. A petai rhywun yn dod mewn i'r oedfa, beth meddwl, beth yw'r pwrpas i fi fynd i'r oedfa? Na, dim ond 300 sy'n mewn adeilad mor fawr. Dychmygwch chi'n sefyllfa ni, rhywun yn dod mewn fan hyn ac yn meddwl, chi Cymru'n credu hwn? Dwi ddim eisiau dim byd i wneud ag e, a mas yn nhw'n reit gloi. Y dull mwyaf i efengylu yw bywyd sanctaidd a ffyddlondeb i'r cwrdd. I fod yna, sil ar ôl sil ar ôl sil, degawd ar ôl degawd. Dyna yw gwir efengylu. Chi clywed am yr holl ddulliau modern yma, gwastraff amser yw'r reina, heb sancteiddrwydd ac heb ffyddlondeb i gyhoeddi Crist a'i groes. Fe ddath ar bobl yma i hanwyliaid at yr Iesu. Dyna beth sydd angen wneud. Mae angen i wneud, mae rhaid i ni fod na gyda nhw. Mae rhaid i Crist fod yn bresennol. Dyddiau yna wedi hen fynd. Mae mor drist yn dweud. Dath rhai at yr Iesu fan hyn. Bydd a llawer o bobl at yr Iesu. O bob math o gefndiroedd. Pob math o afiechydon. Fydd ath mam a'i phlentyn. Tad a'i fab, efallai. Dath plentyn a'i fam. Ei ewyrth, fodryb, chwaer brawd, ffrind gore. Dwi'n yn gwybod. Ond be ni yn gwybod yw fe ddeitho nhw a helpu nhw a gosod nhw fyna fydd yr Iesu siŵr o ddod heibio. Os ni'n gwybod fod yr efengil yn mynd i cael ei chyhoeddi, dyna lle ni am i bobl fod. Nid un math o broblem a ddath at yr Iesu, ond pob math o broblemau. Dychmygwch o'r olygfa, rhai'n gorwedd o ochr y lôn ar lawr eraill ar wyliau wair, mae tresi llawn gwair.
Rhai yn llusgo'i hunan yno falle. Gosod ei hunan mewn man y credant y byddai'r Iesu yn mynd heibio. Sgwar y pentrefi'n llawn. Yno'n aros am yr Iesu. Ac yna wrth i'r Iesu ddod. Fydda yna gymaint o ddisgwyliadau. Gymaint ei cred yn ei allu. Bydden nhw wedi bod yn gorwedd yn swpsal, siwr o fod. Rhai ar fi'n marw, falle. Ond byddai calonau bach nhw'n curo. A rhyw ddisgwyliadau mawr. Dyma'r lle i fod. Dyma'r lle sy'n rhaid i fi fod. Ble mae'r Iesu. Dychmygwch rhywun yn dod i oedfa felly. Yn gwybod dyma lle glywau am ffordd i achawdwriaeth. Dyma fe byddai'n cael clywed sut fyddai'n dod o dywyllwch i oleuni. Dyma sut byddai'n gwybod gai fywyd tragwyddol. Dychmygwch dyddiau felly eto. Fod presenoldeb Crist o'r fath raddau. Fi pobl yn gwybod dyma'r lle sy'n rhaid dod. Neu ble bynnag arall yng Nghymru neu yn y wlad. Yno roedden nhw'n gorwedd, gyda'i disgwyliadau. Ac os na drychodd arnynt, ac os na chyffyrddodd ag ef a hwy, beth o'n nhw'n mynd i wneud? O'n nhw ddim yn rhoi ffidil yn y to. Ymestynant hwy allan ato fe. Achos o'n nhw wedi clywed. O'n nhw wedi clywed, siwr fod, yr hanes o wraig o'r blaen. Dim ond cyffwrdd ymyl i wisg sy'n rhaid i fi wneud. Nawr sylwch hwn. Nid cred yn y wisg sydd fan hyn. Neu fydden nhw ddim wedi cael ei achau tybyn ni. Cred yn yr un oedd yn gwisgo'r wisg. Yr un oedd yn fab i Dduw. Yr un oedd ar nerth holl alluog. Mae mor gyffroes yn dweud. A chynifer ac a gyffyrddasant ag ef a iachawyd. Pa bynnag nifer a gyffyrddodd ar Iesu. Fe iachawyd y cyfan. Mae mor gyffroes. Am gariad, am drigaredd, am nerth, i ni gweld yma'r holl alluog, yr holl bwerus a'r waith. I glaf yn ei anobaith, yn gwybod nad oes dim gellir ei wneud i wella ei sefyllfa. Yna i glywed am Iesu Grist ac i ddod ato ac ymestyn allan i gyffwrdd ei wisg yn unig. Ac yna i dderbyn iachad llwyr. Nid iachad dros dro y disgrifir fan hyn. Mae'r hanes wedi cael ei recordio. Mae'n ddogfen, mae'n ffynhonell ddibynadwy. I ni gallu dibynnu ar y ffynhonell yma. Fe iachawyd nhw'n llwyr o'r cyflwr presennol yr oedden nhw'n dioddef ohoni. Yr oedd yn llwyr iachad. Mae mor gyffroes yn dweud. Dyna beth mae presenoldeb Crist yn falle bod ni wedi anghofio, yn dydyn ni? I ni falle wedi anghofio beth y mae Crist yn gallu wneud. Mae yn y llyfrau hanes bellach sydd siwr o fod i'r mwyafrif llethol o bobl yn y wlad mae dyn nhw erioed wedi darllen. A does dim awydd i darllen. Ac felly, dwi ddim hyn oedd yn atgof o'r llyfrau hanes. Does dim byd. Wel, yn olaf cyffro yr efengyl. Mae mor gyffroes yn dweud. Gy ba le bynnag yr elai e fe i mewn i bentrefi neu ddinasoedd neu wlad, hwy o sodent y cleifion yn yr rheolydd, ac atolygent iddo gael ohonynt gyffwrdd cymaint ag ymyl i wisgif, a chynifer, ac a gyffyrddasant ag ef, a iachawyd. Ond nid yw yn atgoffa chi o fy hoff adnod i, Ioan 6, adnod 37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi nesbwriaf ef allan ddim. Pawb a ddaw at yr Iesu, fi dim gwrthodiad. Dyna'r addewid. Mae'n amhosibl i rywun i ddod at Grist a cael ei gwrthod. Dyna be mae'r adnod yn ei olygu. A sy'n amser i nawr i edrych ar y diwinyddiaeth. Mae'r diwinyddiaeth yn yr adnod yna yn anferthol. Mae'n mor gyffroes, llawn cysur. Mae'n amhosib i fod yn unrhyw beth arall. Ond y darn i ni'n mynd i bwysleisio prynhawn yw hwn. Yr hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Hwna'n ddigon.
Ni'n gallu edrych ar yr athrawiad tu ôl iddo fe unrhyw bryd arall. Ond mae hwnna'n ddigon am yr oedfa hon i'r sawl a ddaw at Grist. Ni fydd na wrthodiad. Fe fydd na dderbyniad. Fe gai yr rhai yma fendithion yr efengil, yr iachad o'r enaid. Dyna'r ymdeimlad sydd yn yr adnodau yma. Fe fydd na iachad i'r enaid, i'r sawl a ddaw at Grist. Beth bynnag eich fiechyd, neu beth bynnag eich pechod. Gall rai fod yn teimlo pwysau yr eogrwydd i'r fath raddau, yn credu fod y pechod yn ormod i'r Iesu ddelio ag e. Ond yr hyn y mae gair Duw yn dweud, mae ei drigaredd yn dragowydd, ei gariad, ei ras, ei fraich estynedig yn ymestyn at rai fel chi a fi. Beth bynnag y pechod. Yr hyn a ddysgwn yma yw dewch ato, dyna'r neges, dewch ato. Gan nad oes na wrthodiad. Mae yn iachau pob un a ddaw ato ef. Dyna pam dath Iesu Grist. Ni newydd ddathlu'r dolyg. Dyna pam dath yr Iesu a'i eni yn faban i Mair. Fe ddath i fod yn waredwr y byd, ni wedi clywed hynny yn ddiweddar. Y Matthew, ni'n clywed yn yr hanes. Fe ddath i gael ei eni i Fair, a fe ddath ei fod yn waredwr i byd, sef i wneud beth i achub ni o'n pechodau. Dyna pam y dath e. A dyna yw hanes pob cam o'i fywyd. Fe ddath i dalu'r pris am ein pechod ni. Dyna be mae wedi dod i wneud. Dyna yw Cristnogaeth. Dydyn ni ddim yn rhoi cyfres o bethau chi ddim fod i wneud a cyfres o bethau chi fod i wneud. Cristnogaeth yw hwn. Fe ddath Crist i ddelio a'ch pechod, i dalu'r pris, i chryddhau chi o gaeth ddiwedd pechod, ac i rhoi bywyd tragwyddol chi. Dyna yw Cristnogaeth. Ac i wneud hyn, rhaid oedd i'r Iesu dalu i gyflawni'r holl dasgau yr anfonwyd ef i'w wneud. Rhaid oedd iddo ddod, rhaid oedd iddo fe ddod. Sef mab Duw, doedd neb arall yn abol i gyflawni'r fath dasg. Doedd neb arall yn gallu wneud y dasg yma. Rhaid oedd i Iesu Grist ddod. Rhaid oedd i'r Iesu fodloni gofyn yn y tad, a dim ond fe oedd yn gallu wneud hynny. Rhaid oedd i'r Iesu cadw'r gyfraith yn llwyr yn ein lle ni fel ein cynrychiolydd ni, a dim ond Iesu Grist oedd yn gallu wneud hynny, doedd neb arall yn mynd i allu wneud na. Rhaid oedd i'r Iesu gael ei gosbi am ein pechodau ni yn ein lle ni, fydde neb arall wedi gallu gwynebu'r gosb am ein pechod ni. A dyna wnaeth Iesu Grist ar y groes. Gam daliad. Fe wisgodd goron o ddraen, fe rhoddodd ei ddwylo pur ar led, ein mwy ni. Fe dywalltodd y tad ei ddigofaint ar ei fab yn ein lle ni. Fe gosbwyd ef am ein camweddau ni. Hynny yw, roedd holl fywyd yr Iesu yn datgan beth mae Matthew'n dweud ym mhenod 11, adnod 28. Deuwch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwythaf arnoch. Dyna oedd ei holl fywyd e. Dyna oedd y profiad gafodd rhain yn y pentrefi, yn y dinasoedd, yn sgwar y pentref, y cleifion, i ddod at yr Iesu, y rai sydd yn drist, y rai sy'n sal, y rai sydd ar fi'n marw, y rai sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwythaf arnoch, ond mae'n fwy na dim ond iachad y corff, mae iachad yr enaid i ni'n sôn amdano. Os i chi'n teimlo eich euogrwydd ac yn pwyso arnoch chi'n drwm, yn gwybod eich bod yn eog ac o dan gondemniad, beth yw'r ateb dewch at yr Iesu? Achos i fod wedi talu'r pris. Mae ei freichiau ar led i'ch mynwesu. Mae'r addewid sydd yma, mi a esmwythaf arnoch, dyma a geir. Dyna cafodd y cleifion a gyffyrddodd ag ymyl i wisgo. Gafon nhw iachad, a dyna a gewch chi hefyd. Fe fydd yna'n delio a'ch baich yn ei gymryd ac yn ei hoelio i'w groes. Mae e wedi addo gwneud hynny. Mae'n lleddfu'r boen ar eich enaid. Mae'n maddau'r cyfan. Mae'n rhoi heddwch yn eich enaid. Dyna be mae wedi addo wneud. Eseia 55 eto, rhai o'r adnodau gorau yn yr holl ysgrythur. Adnod 6, ceisiwch yr arglwydd tra gallir ei gael ef, gelwch arno tra fydd yn agos.
Adnod 7, gadawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd ac efe a gymerdri garedd arno, ac at ein diwni oherwydd efe a arbed yn helaeth. Dyna'r addewid, am addewid. Gai ofyn, a yw yr arglwydd yn agos atoch chi nawr? Falle bod yna rhywun yn gwrando, ac efalle yn teimlo'n sal gydag eogrwydd. Ac wrth edrych nôl ar y flwyddyn flaenorol yn teimlo'r eogrwydd yn cynyddu, ac yn edrych ymlaen i'r flwyddyn newydd ac yn meddwl pa obeth sydd i rhywun fel fi. Wel, i rhywun fel chi y dath yr Iesu. Ac mae wedi dweud, dewch ato fi os ych chi'n llwythog ac yn flinderog, ac mi a esmwythaf arnoch. Dewch ato, ceisiwch ef. Galwch tra i fod yn agos. Os yw I bresenoldeb yno gyda chi nawr, galwch arno, ceisiwch ef. Dyna awn nath y teuluodd, dyna awn nath y cyfeillion, y cleifion. Fe wnaethon nhw geisio'r Iesu, fe wnaethon nhw chwilio ble roedd yn mynd I fod, clywsant ei fod yn agos, felly fe ddeithant ato, deithant yn agos ato ac ymestyn I gyffwrdd ei wisg hyd yn oed. Credant y byddai'r Iesu yn ei achau hwy. Ydych chi'n ymwybodol o'ch cyflwr? Ydych chi yn deheu am ryddhad o'ch cyflwr? Yna dewch ato, achos fod ei air yn llawn addewidion I rai fel chi. Dyma'r cyffro. A chynifer ac y gyfforddasant ag ef a iachawyd. Pan fod presenoldeb Crist yno, y mae rhyfeddodau'n gallu digwydd. Does dim rhaid i'r presenoldeb fod yn yr adeilad hon. Fe alle fod wrth I rywun wrando ar y we, mewn stafell ar y bws, ar y tren, a bod y lle'n llenwi ei bresenoldeb. Ac os ych chi'n galw arno tra I fod yn agos, mae di addo I achau. Ond wrth gwrs ein gweddi ni yw hyn y bydd yn llenwi'r lle yma hyd yn oed. Ac heb un teitl clyfar, heb un hysbyseb trawiadol, fe fydd presenoldeb Crist yn gorlifo trwy'r ddinas efallai, trwy'r wlad. Ac y bydd na fannau ffyddlon, yr rhai sydd yn cwrdd yn y gogledd, saint ffyddlon, sydd yn galw ar yr arglwydd wythnos ar ôl wythnos, ac yn pledio ag ef. Ac y bydd yr arglwydd yn dod at nhw. A bydd y ffermydd a'r pobl o pentrefi yn tyrru yr oed fawn. Gyma nghanol y brif ddinas. Pan fod na rhyw gyngerdd Cymreig anferthol ymlaen yn rhywle. A fod presenoldeb Crist yn y lle yma. Ac yn sydyn iawn, bydd y gyngerdd yn wag. A fydd pobl yn dod i'r oedfa. Ac yn dod o dywyllwch I oleuni. Ydych chi'n credu fod yna'n bosib? Rhaid fod achos mae wedi digwydd, mae gair diwynaddo. Ond i'r unigolyn, dyma beth ni'n dweud. Os yw'r arglwydd yn agos nawr, galwch, dewch ato, a pwyswch arno ac ymestynwch allan, ac wrth ymestyn allan. Y ffordd arall yw dweud, dewch a droed y groes. Ac wrth ddod, mae yna wirth yn digwydd, allan ni ddim esbonio fe mewn unrhyw ffordd arall, mae yna wirth yn digwydd, mae'r Iesu'n rhoi ffydd I chi. Wrth I chi ddod, ond fe sydd yn dod â chi, ond I chi dal gorfod dod, ond wrth I chi ddod, mae'n rhoi rhodd o ffydd I chi gredu ac I bwyso ac I ymddiried, ac mae'n dod â chi o'r tywyllwch I oleuni. Gy bale bynnag erela I fe I mewn, I bentrefi, neu ddinasoedd, neu wlad, hwy a osodent y cleifion yn yr heolydd, ac a atolygent iddo gael ohonynt gyffwrdd cymaint ag ymyl I wisgef, a chynifer ac a gyfarthasant ag ef, a iachawyd. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, tyr di'n plith, gad I ni deimlod y bresenoldeb. Gad I ni deimlod y bresenoldeb heddiw trwy gydol y dydd. Y dyddiau sydd o'n blaen ni o sil I sil, o wythnos I wythnos, a gad i'r torfau ddod at ti. Ac y bydd na iachad i'r enaid, tyrd gweithiau'n rymus, ro disgwyliadau mawr yn ein cylonau. I ni'n gofyn yn ôl trwy enw, ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwydwch ni orffen trwy gan ni emyn rhif 103,
Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd dri'n ganu wrth dy groes. Cant a thri gwn i sefyll i'w chanu. Nawr bydd ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.